Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Wow. Monire mose. Mweuli ada. Ama. Mwemampa. Mwemampa. Nakondwa ukongwa. Senior Chief Zilakoma Mafuna Senior Chief Zilakoma the 7th. You deserve it. Mafumu wonse mulipano chindi zikumwendererani. Valala Malawi Congress Party, ku region, ku nation, no executive, Dunazonse, Gumba, Kenzi Kalengoma MP wakuno, Vera Gamtukule, Komanso, former Minister of Foreign Affairs, Achiume. Lelo akuyimirira MCP uko. So Nkata Bay will have more than just one MP. Nikumongani monse. Anyamata bata ali hapo. Apanso pali timu ya mpira sina afuse dzina lao. Koma nonse ambuya kudalitseni. Engineer Vitumbiko Mumba ni running mate wane. Ndipo waimirira nyamata nonse inu akuna kunkata, kunzimba, north yonse, komaso central yonse, ngakhalenso southern region yonse, the eastern region. Chifukwa ndi mnyamata amene ali ndi kuthekera, kuthamanga, kulankhula, ndi aliyense kuti maprogramu adziko lino pansi pa Malawi Congress Party kupita mtsogolomo ayende mwachangu, ayende mwamsanga, tikwaniritse zambiri zimene sizinachitike apa chifukwa cha zifukwa zambirimbiri zina zimene afumu afotokoza pano chifukwa cha masautso. Wena adayambira ndi chakonkuno, it was a hot spot chifukwa cha outbreak ya cholera imene sidakhale district imodzi kapena malo amodzi koma dziko lonse lapansi chifukwa systems za madzi zinaonongeka paliponse kamba kama cyclone. Koma ndiyamike Mulungu wakumwamba chifukwa intervention yake idathandiza kuti dziko likhale pa mtendere, cholera asapitirire kupha abale bathu. Ndiye ndikuyamikeni chifukwa kunodi ndi ku center kwa trading ya somba. Komanso kuno ndi ku center kwa anthu amene amafika kufuna kuona ukongola kwa dziko lathu ndi mashow osiyanasiyana, tourism. Kuno ndi center ya ulimi, sichimanga chokha koma makamakanso ngakhale chinangwa. Ife tikufuna kuti tiziwonjezera value kwa zinthu zimene Amalawi akuchita produce. Wina anandipatsa paketi ya mpunga. Koma osati mpunga monga tikudziwawo ayi, koma mpunga wochokera ku chinangwa. Chinangwa chikhoza kukhala ndi marecipe ambirimbiri. Ndapita nthawi yake ku province ina ku South Africa. They had 7 recipes ogwira ntchito chifukwa cha chinangwa. Tifuna kuno tikhale ndi factory enso yakuti ikhoza kumagaya chinangwa, nkuchita package mnjira zosiyanasiyana, kukhala chakudya chokwanira ndi carbohydrates yokwanira yothandiziranso kuti ife tikamadya nsomba ndi chinangwa ngakhale tima phika nsima ya kondole
wenanso kwina akhoza kukadya chinangwa chimene timalima kuno, chifukwa chakuti kuno anthu akulimbikira ntchito ulimi wa mtundu uliwonse, kaya ndi wa nsomba, kaya ndi wa chinangwa, kaya ndi wa chimanga, mosiyanasiyana, ngakhale mpunga umene. Masikimu amene tayambitsa kuno kunkhata ndi masikimu othandizira dziko lonse la Malawi. Koma mfumu ndawamva chifukwa mwa zonse zimene zachitika kuno pakufunika kuti madzi ajatayamba kunkhata, project yaikulu kwambiri ifikirenso kuno tsopano kumalire wa Nkatabe ndi Nkhotakota, chifukwa pakande afika kale, kunonso akufika. Tifuna Nkatabe yonse itumikiridwe ndi madzi aukhondo, madzi amapipe, madzi akuti ali bwinobwino. Komanso tikufuna kuti kuno kunkhata, ananena atu aja wodziwa history, ndimangoti ndiwonjezere pang'ono, sikuti kuno ku Tukombo tinangokhala ndi first secretary general wa Malawi Congress Party okha adabanda aleke, komanso ngakhale lawyer amene adagwira ntchito yolemba constitution yatsopano, Nyasaland African Congress azungu adachita ban nkuyamba Malawi Congress Party, ndipo anali mtsogoleri amene adagwirizira mpaka kamuzu atabwera kuchoka ku ndende, anali Otoni Chirwa Chingoli Chirwa kwawonso nkonkuno kunkhata. Ndiye tikamanena kuti MCP kwawo ndi kuno, tikukamba mbali zonse, chifukwa utsogoleri woyamba wa Malawi Congress Party unayambira kuno kunkhatabe. Inu mukhoza kukana kuti ayi mwana wabwera leroyu sitikumdziwa, koma ine sindingakane makolo anga, chifukwa history ndi history, sitingayifufute ayi, ngakhale wena atafuna kuti awononge, koma ndi history imene ife timayilemekeza, makamaka ine ndimayilemekeza, chifukwa ine ngati mtsogoleri wa MCP ndiyenera kudziwa mizu yanga idachoka pati, ndipo makolo anga adachoka kuti, ndiye ndiwapatse ulemu woyenerera, chifukwa ndi chilungamo. Ndiye ndifuna ndithokoze chifukwa ife ulendo uno titayala maziko, chifukwa chakuti ulendo wapitawo zaka 5 zonse ndakhala mtsogoleri, mu zaka 4 za 5 izo ndimachita declare state of disaster chaka chilichonse. Zinthu sizinakhale bwino, ndikuvomera kuti zinthu sindazilenge ine, amene amadziwa chiuta wodziwa zonse adadziwa mwina kuti ine ndikumana nazo zimenezi, koma Mulungu chifukwa chakulimba mtima kwanu watisunga kuti mpaka lero tikhoza kumanena kuti pa 16 September tichitanso masankho wena kuchokera chadachita pa 2020. Ndifuna ndikuthokozeni anthu akuno chifukwa mudavotera kuti ine ndikutumikireni, ndipo zikomo chifukwa cha ntchito imeneyo. Ndipo ife takhala tili kutumikira anthu makamaka chifukwa cha zosoweka zija anafotokoza mfumu, kuti tiwapatse chofunikira pa nthawi yake, chakudya, tione kuti madzi akonzeka, tione kuti zinthu zili bwanji, ndipo kwina ndi kwina kumene zinthu zinativuta tione kuti kodi anthu atumikiridwa motani dziko lonse la Malawi. Koma kuno tidayamba kuchita launch project ya madzi apamwamba, ndiponso tikonzenso tidanena choncho jeti chifukwa idangochitika msanga mopanda dongosolo lenileni. Zonsezi nzothandizira kuti Nkatabe ikhaledi Nkatabe yokopa alendo, komanso masuka kuti anthu atiwatumikire bwinobwino. So zinthu 5 zimene tifuna tibwere nazo tsopano pomanga pa zimene tachitazi. Chifukwa wena alakalaka ife tilephere ndithu, koma alephera ndiwo. Chifukwa mwachitsanzo tikabweretsa zinthu kuno, angakhale mafuta amene, angakhale sugar amene, zimasowa tsiku limodzi mwadaladala, nicholinga chakuti anthu akunkhata akwire Chakwera, akwire administration inoyo, koma walephera chifukwa kupangana upo wofuna kuti Amalawi azizunzika mwadaladala ndi upo mene Mulungu kumwamba sangalole kuti upitirire kuzuza Amalawi aya. Chifukwa ndifuna kukulimbitsani mtima kuti mnyamata ngati uyu, mnyamata amene wafukula zambiri zoterezi,
zimene zimangochitika mwachisawawa mdziko muno kuti Amalawi azingokhala pampanipani mwadaladala. Ayi, ife tifuna kuti tilenge zikhwaya ku Malawi pakuwapatsa mwadaladala ndalama zakuti achitire mabizinesi osiyanasiyana, zintchito zipezeke paliponse, chakudya chizikhala chofikiridwa ndi aliyense, komanso ngakhale vana wobadwa tiyambire wayikira akaunti yakuti akakwana zaka 18 wakhala kale mamilioneya, chifukwa ndiye kuti umphawi tithana nawo mtundu wonse. Koma nifuna Vitumbiko Mumba, Minister of Trade and Industry, running mate mu masankho akubwera mwezi wa Mawawa, akulankhuleni akupatseni moni ndisanatseke. Vitumbiko Mumba, walemekezeke. Woko mchanya, woko mchanya, woko mchanya, woko mchanya, woko mchanya. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera! Dr. Chakwera! Isetose! Isetose! Njindi zibonelani wa President Chakwera kweniso agogo atiye muli apa na fumu yose muli pano. Njindi zibonelani wose vachipani muli pano, wachinyamata mose muli pano. Njindi zibonelani vabalivane vakuno ku Tukombo mwa uhuno tipaliane unenesko mzile vanyake vize vangampuluskani ka kufumira nyango ya President Kamuzubanda. Ninjani uyu wakola koso M5 makusalima kula kuzakota ninja Mbachakwera yayi nanga jiti kulikoma mbanja bazenga mafumu mbanja bazenga jiti kulikoma M5 kumbanja kani President Nju uyo wakayananirapo za Oton Chirwa kuno ninja kuti mpaka yayi para vitu venda makola tizenge Oton Chirwa airport ninja vanjwa kuti yayi wanda zenge yayi Chakwera lekani mphaneneswe ine vanyake vizenge vapanguzi vangampusikizgani kweni mwahuno tiyoyo uombunenesko vyakafova Chakwera kwa wama state of jani disasters vatna masuzgo chaka na chaka chihanya cha kuchumbizga macyclones matenda ya kolera atimango yoyo hapa. So ni mfumbeni pala iwe nge mpapi wampalia mwana kuti nigulilenge fanta oro sweeti mbwe warwara mwana yura kandalama ira ugulenge sweeti oro mapirisi ndapulike yayi ugulenge sweeti oro mapirisi. So abwana kati ndalama za kuzengera Oton Chirwa muzolium zili papa, airport zili papa, kwe kuiza kolera vantu wakufwa, kuiza njala vantu wakufwa, kuiza macyclones vantu wakufwa, kani zenge nipera panji vantu wale chakuria vali kubutiska hapo ngeti. So tipala na umbunenesko vanyake vizenge kuno na maboza vapalilani kuti Chakwera vakumana na kauti vimiti vigodi kuno kuti vigodo vimiti vakumana vimiti vimitika vakumana vimiti kuno what vipando ndiwa yao yose vakumana masuzgo lekani vangona danga umoyo wa vantu panthazi vinyake ivi munthazi muno. Sono apa tiwonge Yehova kuti chaka chino no masuzgo yayi ndipo tentilombe nkhanira valiska kuti vyakavikwiza kunthazi uku kuwevye masuzgo kuti Chakwera wa masuke vituko vyose ivi vakapanganamo 2019 vakwanilisike makora pavevya kumpusikani tapulikana na kasi maona bwana ali hapa na vandanyoloke vanyamata vandanyoloke bwana hapa nanga ine mwanuona pandanyoloke
ni mbavi na chaka yayi apa vanyake vizenge vakupenja mavoti vatumenge vanyawo kweni mphalirani kuti yayi muvawezge kuti vizeveka kuno zakamioiskani veka tapikana na vizeveka kutuma nthumwi yayi muzakavaone malonda kapusi kuno cha yakuti wabisa malonda vize pakweru na vati abwana kuno viza pakweru kamukhumbenge vala vakizana kota system awelereso muboma mukhumbengeso kuti vala vakatimbanizga mavoti 2019 vizeso ndazge sono vamutola jeni asa kuva running mate valongolelatu kuti ulato wawo ngwiba na kupalanga mbwenu kamukhumbenge vala vakakoma vantu pa 20 Julai vizeso muboma vala vakatenge kumpoto kungafuma mlongozi yayi kamukhumbenge vizeso muboma vala mu manifesto yawo ya sono vakuti makampani yose yaute kubrantaya kuti imwe vine mpoto vimtalikire ninge kuti msange ma services kavala vantu vala vizeso muboma kamulongozi uyo wakanenanga chimuntu banda kuti ni mtonga wanga mlongozi yayi wanga mlongozi uyo ndena mungazomeleza kuno kunkhata ivo tiyeni pa 6 Septemba tikakane vantu valankhasi vara kweni tikavotera Chakwera ndipo achakwera vandawinde yayi pakusola kuti mpupuka wana wachinyamata kuno kunkhata mkuti vampupuka ini nditi vampupuka na vati ine ndine mpupuka na vati anyamata na ka abwana imabola imwe pakutola ine vawinda vahozga mafumu kupepani nge mafumbani chani mapapi vane abwana vawinda vahozga so namwe pa 6 Septemba kuwinda cha mukahozge pakuvotera achakwera azikale ng'oma kweniso amaluka awamba kansala iyo chomena papi vane naonga chomene vapapi tiye zirakoma the 7th mafumu wonse valala mose chiuta amtumbikeni tionanenge akalola chauta titavota kuti tapitilira kupitiliza ndi ma project amene ngakhale kuno ku Tukombo afunika atakhazikika. Zikomo kwambiri chifukwa cha kuchereza kwanu, zikomo chifukwa cha chikondi chanu, zikomo chifukwa cha mavoti anu. Ambuye akudalitseni. Zikomo abusa, zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.